Iz srca svoje so kali pognale, mokro cveteče rosce poezije. Izgrajo misel, ki v njih sonce sije. Cel čas so blagih sapic pogrešvale, obdajale so trnjene jih skale, viharjev jeznih, mrzne domačije. Izdihlja ji, solze so jih redile, jim moč so dale rasti neveselo, v temnih so zatirale jih sile. Tlej, torej je bledo njih cvetje velo. Oblak ne ve, val ne kam nese me obup, ne znam. Samo to znam, samo to vem, da pred obličje nje ne smem. In da ni mesta vrh zemlje, kjer bi pozabil to gorje. Slep je, kdor se s petjem ukvarja. Kranjec mojmu osle kaže. Pevcu vedno sreča laže, on živi, umr je, brez denarja. Sem dolgo upal in se bal. Slovo sem upal, strahu dal. Srce je prazno, srečno ni. Nazaj si up in strah želi. Malce postojva, preljubi plesalec, da jaz si oddahnem, da noga počije. Ni blizu do bele Turčije, kjer v Donavo bistro se Save izlije. Valovi šumeči te, Urška žele, le urno obrni pete. To reče, hitreje sta se zasukala in dalje od dalje od poda spustila, na robu Ljubljance se trikrat zavila, plesaje v valove dereče planila. Vrtinec so videli čolnarji dereč, al Uršike videl nobeden ni več. Sem videl čislati leto med nami, karum slepi z golfijami, ležami. Te videt, grje videti napake, je srcu rane usekalo krvave. Mladosti jasnost, vendar misli take si kmalu iz srca spodi in glave. Gradove svetle zida si v oblake, zelene trate stavi si v puščave, povsod vesele lučice prižiga, je up golfivi k njim iz stiski miga. Ne zmisli, da dih prve sapce bode odnesel to, kar misli so stvarile. Pozabi koj nesreč prestanih škode in ran, ki so se komaj zacelile. Dokler, da smo brez dna polnili sode, zuče nas v starih letih
časov sile. Slep je, kdor se s petjem ukvarja. Kranjec moj mosle kaže. Pevcev vedno sreča laže. On živi, umrje brez denarja.